Assalamualaikum and hi guys, welcome back to my YouTube channel. So, untuk video hari ini, macam yang kamu nampak di tajuk lah, saya telah mencabar diri saya sendiri. Untuk apa? Untuk diet. Jadi, diet yang saya buat ni adalah diet yang pernah viral suatu ketika dulu, macam tahun lalu di Facebook. Dan ramai orang yang cuba diet ni, ramai yang berjaya, ada yang tidak, ada yang setengah-setengah. Jadi, hari ini saya akan share saya punya pengalaman sendiri sepanjang saya buat ni diet. Tapi sebelum kita pergi lebih lanjut, kita kenali dulu apa GM diet ni. GM diet ni adalah diet yang dicipta khas untuk pekerja di suatu company yang dipanggil sebagai General Motors di Amerika Syarikat. Dan GM diet ni telah diuji oleh Pusat Penyelidikan John Hopkins. Hasil daripada penyelidikan itu telah diluluskan oleh pihak pengurusan di company General Motors itu sendirilah. Dan hasil daripada program diet ini yang telah dilakukan oleh pekerja di General Motors membuktikan yang program diet ni berjaya meningkatkan tahap kesihatan dan pengurusan di General Motors Company lah. Sekaligus dia meningkatkan daya saing produk yang dikeluarkan oleh General Motors. So, company ni buat diet ni untuk pekerja-pekerja dia supaya company diorang tu boleh menjadi lebih proaktif dalam menghasilkan produk-produk yang bagus dan pekerja-pekerja dia pun ada tahap kesihatan yang bagus. Apa yang menarik tentang diet ni dan membuatkan ramai orang mau cuba diet ni sebab dia menjanjikan hasil yang mana sesiapa yang amal diet ni boleh mencapai penurunan berat badan daripada paling maksimum 6 hingga 7 kilo dalam masa 7 hari je guys. Dalam masa seminggu itu dijanjikan untuk hilang lah. Tapi itu maksimum. So, it could be 2, 3, 4 or 5 kilo yang kita akan loss. Dan GM diet ni juga mengharuskan sesiapa yang mengamalkannya untuk ikut menu makanan dalam masa 7 hari itu ada lain-lain menu. Jadi, bila PM umum PKP 2.0, saya telah mencabar diri saya sendiri untuk buat ni GM diet. Sebab kita tahu kan PKP, orang stay at home, makan banyak. Jadi untuk mengelakkan berat badan daripada naik, saya try lah ni GM diet. Dan hasilnya, padahal kamu sudah nampak tajukan, saya berjaya turun, tapi tidak sampai 6 hingga 7 kilo lah. Tapi seperti mana-mana diet juga, diet ini ada dia punya disadvantage, ada dia punya keburukan. Jadi sebelum saya melanjutkan video ini untuk berkongsi pengalaman saya selama 7 hari buat GM diet ni, saya beritahu dia punya keburukan dulu lah. Mana tahu ada yang tidak suka, jadi kamu boleh macam okay lah, tidak buat diet ni. Saya beritahu awal-awal okay, dia punya keburukan. Jadi supaya kamu tidak membuang masa untuk tengok video ni lebih lanjut, kalau kamu mau buat diet ni, kamu tengoklah video ni sampai habis. Okay guys, keburukan yang pertama adalah diet ini, GM diet ni, dia membuatkan kita kurang nutrisi dalam badan. Pasal apa? Diet ni macam dia kurang seimbang sebab kebanyakan hari dalam masa 7 hari itu kita consume low protein. Bila protein kita ni rendah, tenaga kita pun akan menurun lah. Sebab protein dia provide tenaga kan. Jadi mungkin kita akan cepat letih dan keesokan harinya kita akan berasa cepat lapar. Dan mungkin juga akan mengganggu emosi kita lah. Mungkin cepat marah, moody, begitu semua. Dan yang kedua, keburukan yang kedua adalah setakat ni belum ada lagi penyelidikan ataupun research yang boleh membuktikan setakat mana tahap keberkesanan GM diet ni. Dan yang ketiga adalah penurunan berat badan dalam jangka masa yang pendek. Pasal apa? GM diet ni dikatakan berat badan yang hilang merupakan berat air dan bukannya lemak. Tapi untuk poin ini, suka saya lontarkan pendapat saya sendiri. Sebab sebenarnya diet ni saya sudah try masa PKP pertama lagi. Tapi saya tidak buat video sebab berlaku terlampau banyak
penipuan ataupun cheat. Saya banyak cheat lah masa diet tu, tapi dia turun juga lah. Tapi menurut pengalaman saya, ini adalah kali kedua saya cuba GM diet ni. Pengalaman pertama saya buat GM diet tu, saya turun daripada saya punya BMI overweight pergi normal weight, which is saya impress juga lah. So dia turun, tapi tidak sampai 7 kilo lah. Dia macam saya start 61, which is overweight sudah tu untuk saya. Dan saya turun sampai 58.8 kilo pada masa itu. Dan lepas 7 hari tu, saya pun teruskan juga dengan diet yang lain, iaitu bukan diet GM ni. Sebab GM diet ni guys, kamu boleh buat satu kali sebulan je, tidak boleh berterusan. Nanti badan kita hilang nutrien yang banyak pula. Nanti dia akan bagi efek yang buruk pada kesihatan kita. Jadi menurut pengalaman saya lah kan, lepas 7 hari tu, teruskan je dengan diet yang lain. Contohnya intermittent fasting. Itu yang saya buat masa first saya try ni diet lah. Intermittent fasting, kita boleh makan apa-apa. Yang penting kita puasa 16 jam dan makan 8 jam gitu. Dan juga calorie count lah. Berapa kalori yang badan kita perlukan dalam sehari, kita kena makan ikut kalori tu. Jangan lebih. Tapi masa PKP 1.0 tu, saya telah cut nasi dalam 1 bulan. Lepas saya buat GM diet tu, saya teruskan lagi dengan tidak makan nasi selama sebulan. Dan hasilnya adalah berat badan saya maintain dan dia turun. Jadi itulah saya macam membida sikit point ni. Dia ikut orang lah. Sama ada kita lepas 7 hari tu, kita terus kepada gaya hidup kita yang makan banyak gula, makan benda yang fast food, yang berlemak tu memanglah berat kita akan naik balik. Sekurang-kurangnya GM diet ni dia jadi macam boost up kita punya permulaan untuk diet lah. Tapi GM diet ni bagi saya memang memerlukan disiplin yang tinggi. So memang kena berdisiplin lah. Hanya orang yang betul-betul bertekad untuk kurus saja yang insyaAllah boleh istiqamah dalam GM diet ni, walaupun 7 hari je. Jadi saya memulakan GM diet ini dengan berat 57.6. So pengalaman saya buat GM diet ni pada hari pertama adalah syarat dia Day 1 adalah fruit day, yang mana kita hanya boleh makan buah seberapa yang banyak kita mau, tiada had yang ditetapkan, hanya buah saja, dan dilarang sama sekali untuk makan pisang. Mesti minum dalam 8 hingga 7 gelas hari, dan actually dia based on kita punya berat badan lah, berapa jumlah air yang kita kena minum dalam masa 1 hari. Dan untuk hari pertama ini kita digalakkan untuk lebih memakan tembikai. Dan pengalaman saya untuk day 1 ini adalah kamu akan always pergi tandas, sama ada membuang air kecil ataupun air besar. Sebab kita makan buah kan, dia ada banyak air dan pencernaan pun bagus untuk dewan ni. Tapi mungkin kamu akan berasa sedikit lesu atau pening begitu sebab kita ada protein. Yang kita makan satu hanyalah buah. So apa yang saya buat adalah saya start makan dari jam 8 sampailah jam 5 petang. Itu saya punya pola makanan lah. Tapi itu sebenarnya based on kita juga. Kita boleh juga makan sepanjang hari tu. Jadi hanya makan tembikai setengah biji tu, apple merah, buah peh, buah oren, dan juga snacking buah mata kucing tu. Untuk day tu pula adalah hari sayur atau vegetable day, yang mana kita hanya boleh makan sayur saja. Semua jenis sayur kita boleh makan, sama ada dia ditumis kah, direbus kah, ataupun yang mentah pun boleh. Yang penting sayur. Dan juga untuk day 2 ni digalakkan makan kentang untuk sarapan. So untuk day 2 tu saya sarapan dengan kentang yang direbus, dengan saya menggunakan 3 biji kentang, dan saya ada sambal sedikit lah, yang mana saya tidak letak garam. Sebenarnya saya letak sikit lah sebab sangat tidak rasa kalau tidak letak garam. Dan juga saya makan timun dengan bendi ataupun tanduk kambing. Dan sebelah petang pula saya makan sayur yang ditumis, yaitu kubis Cina. Yang kubis Cina kata yang untuk buat kimchi itu, dengan sayur bunga. Pada hari kedua ini juga saya telah workout. Saya target untuk burn 100 kalori, minimum 100 kalori setiap hari lah. So saya telah buat 2 workout, iaitu workout di treadmill dengan workout yang guna abs tu. Apps di sini yang saya guna adalah ini, 30 days workout. So saya telah buat workout abs supaya perut jadi kecil. So itulah workout yang saya buat. Jadi dari treadmill saya telah berjaya membakar 101 kalori, dan untuk abs workout saya telah membakar 84.6 kalori. Dan untuk
hari yang ketiga adalah Vegetable and Fruit Day, yang mana kita boleh mix menu hari pertama dan hari kedua, tapi no pisang dengan no kentang, tidak boleh. Jadi tidak had lah sayur yang kita makan dengan buah yang kita makan. Dan macam biasa, air tetap kena ambil. Pada hari yang ketiga ni saya masih lagi balik-balik pergi tandas sebab membuang air besar, sebab ada gabungan buah dengan sayur. Oh ya, pada hari yang kedua tu saya perasan saya kurang pergi tandas, hanya untuk kencing saja. Yang untuk membuang air besar tu macam susah sebab mungkin sayur je. Hari keempat dipanggil sebagai Banana and Milk Day, yang mana kita hanya boleh makan pisang dengan susu rendah lemak saja. Yang mana pisang paling banyak pun 8 biji dan susu daripada 3 hingga 4 gelas. Itu yang saya buat juga lah. Sarapan saya buat banana milkshake, yang mana saya letak banana, saya letak susu, pisang, lepas tu ais, lepas tu blend. Jadilah dia banana milkshake without sugar. Pada hari ini juga saya telah buat GM Wonder Soup, yang mana ini saya nampak dia disarankan untuk buat pada hari keempat lah. Tapi some menu dia tidak masuk ni. Tapi saya buat je sebab saya takut saya tidak kenyang hanya dengan makan pisang dengan susu. Yang mana kamu boleh google GM Wonder Soup, banyak resepi dia di YouTube. So basically dia adalah sup kubis dengan banyak bawang, dengan adalah sedikit sayur-sayur yang lain. So kamu pun boleh try lah kalau kamu mau try, okay? Dan jangan lupa juga minum air. Untuk hari yang kelima dipanggil sebagai Feast Day, yang mana kita berparti. Bukan berparti lah juga, sebab kita sudah boleh makan protein. Pada hari yang kelima ni kita boleh makan sudah sumber protein, sama ada daging lembu, ikan ataupun ayam tanpa kulit. Dan disarankan untuk makan bersama 6 biji tomato. Kalau kita tidak suka tomato, kita boleh tukar pergi belimbing. Menurut apa yang saya baca, untuk yang vegetarian, diorang boleh tukar daging tu kepada tempe. Dan untuk kali ini saya punya menu adalah saya telah grill tu ayam, isi ayam tanpa kulit. Dan tomato tu pun saya bakar sebab actually saya tidak suka tomato. Jadi saya grill bersama tu ayam lah supaya dia tidak rasa sangat tomato tu. Dan pada hari ini juga disarankan untuk minum banyak air untuk melancarkan kita punya pencernaan since kita makan protein ataupun daging lah. Tapi pada hari yang kelima ini, yang pengalaman saya tidak buang air besar guys, susah. So saya telah buat treadmill workout dan arm workout untuk ini supaya kasih kecil di lengan. Pada hari yang keenam adalah hari vegetable dengan beef day, yang mana kita boleh makan daripada sumber protein dan sayur. Dan pada hari keenam ini tiada had jumlah, tiada limit kita punya daging kita boleh makan. Kita boleh makan seberapa banyak yang kita mau dan seberapa banyak sayur yang kita mau. Dan pastikan minum banyak air. So untuk saya punya menu sendiri, saya telah makan sayur bunga tumis, ikan yang saya grill, yang tak berapa nak grill tu, dengan daging lembu. So itulah menu saya untuk yang hari ke-6 tu. Dan saya cuma buat treadmill workout. Dan pada hari yang terakhir, iaitu hari yang ke-7, yang mana last day, iaitu kita sudah boleh mula pelan-pelan kembali ke pola pemakanan yang asal, yang mana kita sudah boleh makan nasi. Tapi di sini disarankan untuk makan brown rice 1 mangkuk bersama jus buah-buahan dan sayur. So, apa yang saya telah makan pada hari yang terakhir ni adalah terung sambal. Itu sebenarnya saya menyesal makan sebab tidak ada minyak. Lepas tu, sebabkan saya tidak jumpa beras perang, jadi saya makan nasi basmati lah. Ini pun bolehlah dia rendah lemak. Dan saya telah minum jus tembikai kuning. Dan saya telah buat treadmill workout dengan abs workout. Saya telah burn 141 kalori di treadmill dan 94.3 dengan abs workout. Dan berat badan saya pada hari yang terakhir ini adalah 55.5, yay, which is saya berjaya turun sebanyak 2.1 kilo. Not bad lah kan? Yang mana saya mengharapkan untuk turun 5 kilo, tapi it's okay. Kita boleh teruskan dengan diet yang lain. Tapi itulah, kita kena berdisiplin dalam diet ini. Kita boleh sambung diet ini dengan apa-apa diet saja. Yang penting jangan teruskan diet ini sampai day 8 sebab dia hanya 7 hari. Nanti kita punya badan kurang nutrien. Itu yang saya mau kasih tahu awal-awal, okay? Dan untuk lebih berkesan lagi kita punya diet lepas 7 hari ini, jangan makan sugar,
jangan ambil makanan yang bergula, jangan makan makanan yang berlemak, kurangkan makanan segera, dan dicadangkan untuk lepas 7 hari ini kita boleh mengamalkan diet Atkins fase 4, intermittent fasting, diet suku-suku separuh, dan eat clean. Kamu boleh google lah semua, kamu boleh belajar pasal diet ni, sebab diet ni bukan semata-mata kita untuk lost weight ataupun ikut orang punya pengalaman, tapi kita kena ada dia punya ilmu. Sebab kita mau buat benda tu, kita kena belajarlah macam mana cara-cara yang betul untuk diet ni, sebab lain-lain diet, lain-lain cara. Tapi saya harap betul-betul saya istiqomah, sebab berat badan saya yang sekarang, saya masih lagi belum capai target. Saya ada target saya sendiri, dan semoga pejuang-pejuang kurus di luar sana, pejuang-pejuang diet, kita sama guys, kita satu geng. Semoga kamu pun istiqomah dalam membuat diet ni dan disiplin. Cayok guys, kita boleh kurus guys. Saya betul harap benda yang saya share ni betul-betul membantu kepada sesiapa yang ingin kurus di luar sana. Mari guys, start hari ni, jangan lagi bertangguh, jangan lagi cakap esoklah diet. Kalau esok sampai bila-bila pun tidak akan start kalau kita tidak disiplin. Jadi guys, marilah bangkit bersama-sama saya, kita diet, kita kurus untuk gaya hidup yang sehat, dan niatkanlah supaya kita dipermudahkan untuk membuat ibadah kalau kita mau diet. Gitu. That's all for today's video. Saya harap membantu kamu, and don't forget to like, share, subscribe, and komen di bawah kalau kamu ada pengalaman buat GM diet ni, and komen di bawah kalau kamu tengok sampai habis. Mana saya punya geng-geng diet? Mari kita sama-sama berjuang. Okay, that's all for today's video. Jangan lupa tengok video yang lain, share kepada kawan-kawan kamu video ni, siapa yang mau kurus. Okay, assalamualaikum and bye.